täna Elmar Elvaraja tutvustada. Mis ei tea, siis Elvat mängitakse see aasta Eesti meistrivõistlustel. Ja seetõttu annamegi teile ülevaate selle rajast. Esimesel rajal lähen autopallista prooga ja üritan saata ilusa Aiser kaarega ümber nurga ja loodavasti platsi peale. Kvaadraid maandus väga hea koha peal. Siit on järel jäänud vaid sirgemise, umbes 85 meetrit ja lähen trastiga. Nii siis, peal teist videot olen siin 70 meetri peal ja proovin püüri teraputit seal. Käes, nii on hea alustada. Paar 3, 135 meetrit ja siin rajal saab läheneda nii otseviskega kui kaiseriga, aga mina see kord otsustan haiseri kasuks ja kettaks valista pro. Nii siis avadrive tuli natuke pikaks, umbes siia 8 meetri peale, aga proovime endiselt püüri teraputtida. Ja eelmise raali mainin veel, aga putteriks Arpure. Seekord siis püüri teraputtaks mööda, aga ei ole hullu. Proovime parri kätte saada. Par käes, lähme järgmisele. Rada nr. 3, 105 meetrit ja mängib siis sellist kerget üleminevamiselt tagant käega või eeskaiserit. Mul nii pikka eeskät ei ole, kindlasti ka mitte tänas vastuules ja ma viskan siin Fairwayga Opto Explorer. Üritan visata flätis välja ja peaks lõpun ise üle hoidma. Drive maandus siia ringi äärde, aga kahjuks jõe männi taha, natuke kehva koha peale ja proovin siit arkputtist ikkagi üle oksa ära puttida, äkki saan pildi kätte.
saanud seekord. Parripott, 3,5 meetrit. Proovin ära panna. Paar käes. Äkki järgmiselt tuleb paremini. Rada number 4, paar 4, 203 meetrit, mängib terve tee vasakule ja üritangi oma drive visata taand käega sellise kindlaiseri, mis ei tohiks üldse sirgugi flipata. Ja kettaks orbit drive. Avadrive maandus ilusti fairway peal, järel umbes 80-75 meetrit umbes ja lähen motion arviga, üritan väiks sizer ja ilusti korvi alla visata. Lähenemine jäi natuke lühikseks, aga ei ole hullu. Pirdi putt, 8 meetri pealt. Proovin ära panna. Vaatku madalaks, ei ole hullu. Rada 5, paar 4, 220 meetrit. Siin on kaks võimalust. Eeskäega pikemad viskajad kindlasti saavad siin natuke kaugemale visata nurga taha, et oleks parem vaade. Aga jällegi, mul sellist eeskät ei ole. Ma olen mängin natuke safeimalt ja proovin jääda fairwayle tagant käega. Kettaks kobi. Avadrive maandus täitsa okeis kohas. Siit lähen proovin orbit drive'iga väikest aisem flippi ja loodetavasti jõuan pirdi putile. Teine vise maandus ilusti ringi sees, 8 meetri peal ja äkki seekord viskan sisse. Ja ei läinud ka seekord. Õnneks parri pot sees ja proovime järgmisel jälle.
ole kõige hullem, aga võiks ikkagi natuke parem olla. Ja nüüd kuues rada on par 4, see on 70 meetrit. Hea tuulega on see ka igitatav, aga praegu on see ebameeldiv vastu tuul. Ja see on kindlasti palju keerulisem putil jõuda. Aga ma proovin ikkagi, äkki veab, saan pikka putti proovida. Eks näis. Aga iglist pole haisugi. Drive oleks võinud natuke pikem olla, aga see koht on ka täitsa mängitav. Pään viskan väikse eeske põksu Origio Harbiga. Tundus, et puutus ka posti ära. Vaatavasti on lihtne pirdi. Lähenemine maandus täitsa meetri sees. Siklust on sisse. Ja võtan pirdi. Rada number 7, par 3, 106 meetrit. Selline tunnel, üles mäkke mängib kindlasti natuke pikemalt, pakun, et 115 meetrit umbes. Ja üritame sealt põlista prooga, tabada käppi ja äkki jõuda ka putile. Natuke ketas kangeks, aga sealt on kindlasti putt. Pakun, et 12-13 meetrit. Avadrive maandus isegi natuke lähemal, kui oleks arvanud. Tiialat pakkusin 12 meetrit, tegelikult on selline 8,5-9. Ja äkki seekord, kuulun ära lihtsalt. Pirdi käes. Number 8, 176 meetrit, par 3. Mängib üle väikse künka ja üldiselt ei ole tee peal ühtegi takistust ees, küll aga täitsa enne korvi on üks punker, mis avadraivil ei tule mängu ja vasakul paremal korvi taga on ka OB. Aga lähen palista prooga ja üritan saada võimalikult palju distantsi. See tuli väga hea. Ma arvan, et sealt on veel läheneda umbes 50-65 meetrit kuskil sinna kanti. Nii et peaks olema pirditatav. Avadrive oli hea. Vaatame, kui kaugel me täpselt korvist teime. Oleme korvist 61 meetri kaugusel. Siin rajal on see juba väga hea saavutus. Ja ma arvan, et mänguplaaniks on visata arviga eesk lähenemine. Lähenemine ilusti ringi sees, saame pirdi puttida. Jõudsin pirdi putile, 6 meetri peale. Vaatame, kas on sisse.
Sõrdi käes. Kaheksa raega, tulemus 4 alla parri ja nüüd oleme 9. raal. See on üks uutest raadest Elva Disc Golfi pargis. Tegu par 4-ga, 215 meetrit ja avadrive nõuab sellist kergelt paremale minevatviset. Ja ma üritan seda teha palliste prooga, visates tahanke üle minevat. See natuke kangeks, aga vaatame, mis sealt edasi saab. Avadrivil ketasin natuke üle stabiilseks ja lõpetasin siin vasakus servas. See ei ole just kõige parem koht, aga ma arvan, et par on endiselt mängitav. Ja proovime saata siin aiseriga endast tee peale tagasi. Äkki jõuan isegi pika puti peale. Eks näis. See on kõike muud kui pikk putt. Ka teise viskega jäin päris kehva koha peale. Proovin nüüd eeski rolleriga. Äkki saan natuke lähemale. Täitsa hea vise. Peaks olema võrdlemisi lühike putt. Parri putt. 4,5 meetrit. Par käes. Mängitud, tulemuseks 4 alla parri ja nüüd suundume 10. rajale. Par 4, 206 meetrit ja seda on siis niinimetatud U-kujuline vise. Ehk siis avadraivi tahaks viseriga saada nurga peale ja teise viskel siis jälle kas tantkaiser või eskaiser. Ja lähen avama Justiceiga. Avadrive ei olnud väga hea, et teise viskel on ka väga palju tööd veel teha, aga täiesti tehtav ise. Tähen escape'iga ja proovin otsekori peale sellist kerget aise klippi saata. Vise jäi natuke madalaks. Ja ma arvan, et sealt on veel 30 meetrit minna. Umbes 35 meetrit minna, kormi taga väike langus, aga ikkagi annan väikse ranni. See kord läks mööda. Rada number 11, par 4, 222 meetrit.
ja siin eesmärgiks saada avadraivega üle künka ja hea oleks kui ka natuke paremale poole. See on väga hea vise. Avadraiv maandus väga heas kohas. Siit lähen panen idariga, imek truutiga ühe taant kaiseri. Ja loodetavasti on pirdiputtile. Peaks olema ringi sees. Sees ja pirdi käes. Paar 4, 256 meetrit ja minu arust üks raskemaid radu siin Elva pargis. Samuti on see ka üks uuenenud radadest Elva pargis. Aga kahe viskega ma arvan, et pirdi on tehtav ja täna ma proovin seda ka ette näidata. See oli päris hea. Avadraiv oleks võinud natuke rohkem peidida, aga sellega pooles koht on väga hea. Ja proovin siit tank üle minema, aga äkki joon pott üle. Teine vise oleks võinud natuke rohkem tagasi fleksida, aga õnneks on see safe ja siit on ka pikk pot, et pirdi proovida. Seekord läks proov mööda, aga ka parr on väga hea siit raal. Paar käes, see tulemus on väga hea sitraalt, aga juba järgmistel proovin pirdit. Paar 4, 208 meetrit ja võitleks võibolla isegi üks lihtsamat paar 4 radu siin pargis. Väga hea, tundus, et maandus seal umbes 130 meetri peal. Avadraiv maandus umbes 130-135 meetri peal. Ja siit on järel väike putteri lähenemine minu valikuks Moonshinpure. Aga pirdiputt on endiselt ja väga tehtav pirdiputt. Hetke skoor, miinus 6.
14 on par 3, 78 meetrit ja see on siis Elvar Aja saarekas. Siin nüüd viimaste muutustega on ka korv kõrgendatud, lisab natuke raskust, aga eesmärk ikkagi avadraivil võimalikult lähedale ja eelkõige saarele saada. Olema väga lähedal. Mis ei maandunudki nii lähedal nagu tiialalt tundus, aga sellegi poolest pürdi putt ja umbes 8 meetrit putt. Putt natuke madalaks, aga parr on ka okei. Rada nr. 15 on par 4 ja 208 meetrit. Korv ise mängib paremale poole, nii et rada keerab umbes 35 pealt paremale ja tegelikult ka täitsa lõpus veel vasakule pool tagasi. Aga avadraiviga on täitsa okei olla ka vasakul pool, et sealt on tagant käega palju mugavam läheneda, minu arvates. Ja mina lähen palista prooga. See natuke madalaks, aga ma arvan, et sealt on ka täitsa tehtav veel. Avadraiv ei natuke lühikeseks, aga ka siit on täitsa visatav veel. Ja ma lähen siis opto üks palista prooga. Proovin visata sinna suure sannukas välja, et ta joonistaks sellised fleksioone. Ja äkki isegi jõuaks pirdiputile. Joon on väga hea. Küll aga see võis natuke pikaks minna. Teine vise siis natuke feidis palju või skippas, ei oska öelda täpselt, aga ketas lõpetus korvi taga vees ja kahjuks peab siis leppima ühe OB karistusega. Sees ja parges. Rada 16 on par 3 ja 96 meetrit. See on ka üks muudetud rajadest, parasemalt oli tiiv umbes 5 meetrit eespool. Ja nüüd kui tiigi tahapoole liigutati, muutus rada palju keerulisemaks. Küll aga viskejoon on tegelikult väga sarnane, endiselt nõuab sirget viset. Ja mina olen pusega. Kõige vasakule, aga peaks ikkagi putt olema. Avadraiv ei siis natuke vasakule, natuke lühikeseks, aga tõdi putt on endiselt olemas. Selline 2-3 meetrit ja kõrgendatud korvi. Putt läks kahjuks mööda, aga pole hullu. Par ja 6 traaga tulemus, 5-6.
mõist on par 4, 220 meetrit. Ja korv mängib tegelikult päris teravalt paremale metsa. Aga avatraju puhul on ka täitsa okei, kui teha sirge taantkevise ja siis visata sinna metsa sisse selline haiservise, sirgevise. Ja nii ma proovingi. Ma ei ürita väga kaugele paremale visata, vaid selline enam-vähem sirgevise. See okei koht olema. Avadraiv tuli ideaalist natuke pikemaks, aga pole midagi hullu. Siit saan ka üritada seda käppi tõbada haisel nurgal ja võibolla isegi putil jõuda. Ise tundus päris hea, äkki on ka mingi vaadekorvile. Pirdi put. 12-13 meetrit. Proovin ära panna. Ja see on sees. Rada, tulemus 7 alla ja 18 korv, par 3, 107 meetrit ning mina olen Exploreriga siin. Peaks kenasti ringis olema, lähme vaatame järgi kui kaugel täpselt. Viimase rajal pirdi putt. 6 meetrit. Loodetavasti saan sisse putida. Pirdi käes ja lõpptulemus -8. Tänane ringi tulemus jäi mul 8 alla parri, mis on siin rajal väga hea tulemus. Mina jään ringiga rahule ja sooviks tänada Elva Discgolfi klubi, et nad teevad siin rajal nii head tööd. Tõesti suurepärane koht harjutamiseks, võistluste pidamiseks. Kindlasti üks minu lemmikradu Eestis. Ja rada on valmis eestikateks ning soovitan kõige tulla harjutama varakult, sest siis on võistlusi juba mugavam mängida.